Kõrgem usuteaduslik seminar on kool, mida võib iseloomustada kolme tunnuse järgi. Kõigepealt me võtame Jumalat väga tõsiselt. Jumala hääle kuulamist, tema tahtmise tegemist, tema kutsumusele järgnemist. Me otsime oma koolis Jumala tahet siis, kui me otsime õppejõude, siis kui me arutleme õppekava üle, siis kui me küsime, kuhu Jumal meid edasi juhib. Ja sellepärast on meie kool olnud viimastel aastatel väga kiiresti arenev ja laienev kool. See on oikumeeniline kool, kus mitmete konfessioonide nooremad ja vanemad inimesed koos õpivad. Teiseks on see kool, kus me võtame iga õppijat tõsiselt. Usuteaduslik seminar oma 48 rakendus kõrghariduses õppiva õpilasega ja 82 selle aastases piibikoolis ehk kutsekoolis õppijaga on tegelikult Eesti kõige väiksem rakenduskõrgkool, mille on riiklik tunnustus, täistunnustus praeguse seisuga ja me loodame, et ka edaspidi. Ja sellepärast on igal õppija jaoks aega. On aega vaadata, et keegi ei jääks teistest eemale, et keegi ei jääks jänni õppimisega. On isiklikud kontaktid õppejõudude ja üliõpilaste vahel. Ja sellepärast ka on igal õppijal mentor, kes aitab tal oma elukutsumust kõige paremini järgida. Ja viimaks on see kool, kus kuidas on vähemalt sama tähtis kui mida, kui me õppeprotsessist räägime. Meie jaoks on väga oluline lisaks teadmiste omandamisele ka nende rakendamine, praktiseerimine, ettevõtlikuse harjutamine erinevaid projekte tehes ja see, et me küsime, kuidas me ka üksteist kuulame, kui me õppeprotsessis oleme, kuidas me üksteist toetame ja aitame. Ja sellepärast armastavad üliõpilased ja õppejõud seda kooli väga, sest see on väike, arenev, innovaatiline ja kool, kus Jumalat, õppijat ja protsessi hästi tõsiselt võetakse. Võib-olla sa küsid, et kas see kool on minu jaoks, et ma ju ei hakka kunagi tööle pastorina või vaimulikuna. Tegelikult on kõrgema usuteadusliku seminari näol tegu hariduskeskusega, mis on mõeldud väga erinevatele inimestele. Nendele, kes ilmikutena tahavad mingis tööharus kaasa teenida, on see siis noorsootöö või väikegrupi juht või tulevikus loodetavasti ka kristlik ülistusmuusika või hoopis koguduste rajamine või arendamine. Aga see on ka neile, kes ütlevad, et ma ei tahagi kõrghariduse programmi peale minna. Kõigile neile on kutsekool, ehk meie piiblikooli aasta, kus on võimalik piiblit paremini tunda õppida. Õpetades kirikuajalugu ja olles hetkel veel meie seminari kõige noorem õppejõud, oleme avastanud kui võrratult omanäoline eripalgeline ja eeskätt läbi siis, et inimeste jumalanäoline meie seminar on. Kui sul on soov Jumalat, tema rahvas ja tema eesmärki paremini teenida, siis siin koolis on kindlasti midagi just sulle. Vaata ringi meie koduleheküljel, uuri meie ägedate üliõpilaste käest, tutvu meie vahvate õppejõududega ning tule ja proovi ja vaata, mis võib olla Jumalal sulle varuks ja kuhu just tema võib sind siit edasi juhtida.